Macha. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hey, social distancing, my friend. And where is the mask now? Here is the mask. Yeah, where is fast fast so we can talk. We can't talk without the mask. You know this guy, COVID, he is too fast. He's killing everyone. And how are you now? Ndi uri soko dzhena huṅwe na huṅwe. Eh, eh. Nṋe ndo takala nga maanḓa manzhi nga maanḓa. How are you now? Ah, I'm doing good, man. How is Venda my pastor? Venda is so very fucking good, man. Venda. This guy now. Are you fine? But you are a pastor. You are praying everyone. To. Everyone are getting healed. Are fine. I'm a true pastor, man. Eh. What are you saying to those people who are getting sick? Are you going to their house and pray for them? Or you're not scared of this guy? Just wear your mask. Eh, Don't do like this. eh. Do like this. And you have to have your sanitizer now. My sanitizer is in my car. Eh, you use your sanitizer. Yeah. But you don't have it now. I don't have it like now, now. Eh. Yes. You left in your car. Hey, I Where's left your it in car? your car. Oh, what if we are going to use the public toilet? What are you gonna do now? When I step in the public toilet, I go to my car first. Then I use my sanitizer and I wear my mask. Then I cough all right. This guy is saying something. Oh, okay, my friend. Oh. Ah, this is it. Ah, this Superman. guy's Superman. Okay. And, hey, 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 hey! You don't have a mask now. Hey. Wear your mask first. Wear your mask. First. Macho Friday. But hey, man. Hey, ndo to vhudza ngongongo ndi macho uyu. Ane vhaḽa vha milaedza ya maanḓa manzhi nga maanḓa vha sa zwifheli muthu vha sa- Kha vha ime. vha sa sii vhafunziwa vhavho. Vhafunzi, ndi khou to humbela please kha vha tendele ndi thome ndi ndi ḓi ndi ḓi onyolose ṱhaha ya mbafho i khou shuma thi. Vha ḓo vhona. Mara, Hey, hey, mask, hey, hey, no, hey, no, hey. man. Where's the mask A hu now? no pfi no duma kana a ni na tshelede Eh. kana a ni ḓivhei kana mini. Eh, Use your mask and sanitize. and sanitize. And social distancing now. Tenda vha nga ḓa nga Audi vha sina sanitizer a vha humele goloi. Henda ndi ri zwe nda hwala vhafunzi zwe nda hwala zwi fhira na u rabela havho kha mini kha mini ndo hwelwa nṋe Zwino ndi- corona i khou rwa na mufunzi na Bill Gates Eh, vhamba na muṅwe na muṅwe wa Amerika i khou mu rwa corona. Nṋe nṋe ndi pfhi mapfura hu na zwa corona ndi ri ndi khou nyanga u dzhena hafha fendzheri arali vho matsha vha tshi ri zwe nda hwala ndi tshi yo dzhena goloini yanga sa muḓivhalea sa musuli kha vha to ndi rabelela ndi to thamusi ndi ngawe ndi nga enda u sedza na u goda na Rakabo, Na kha vhurereli. Rekedebo, Salabaya, Makarabo, Sigiribo, Rikarabo, Sereboya, Makarabo, Oh, Rekedebo, Thabelo Salabaya. yavho i khou ṋaṋesa a yelana Eh, a zwi khou ṱoḓa thabelo fhedzi na mask na sanitizer. vha khou ri maanḓa mahulu a ri mini Mask na sanitizer. Ndi zwone zwine a khou ntsumbulela.